Hello viewers, Nagaland State te Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989, NLTP Act impose kuri kena 37 years hoise. Aro etu laga opor te Nagaland State pura te charcha bishi hoi ase ki NLTP Act to Nagaland pra hatai dibo lage. Aro yate koi ase ki NLTP Act impose kurina thakise koile bi Nagaland district busti kona kona sob te modu to pai ase. Aro etu laga opor te government laga failure implementation kura laga opor te bi charcha bishi hoi ase. Aro yate Nagaland Baptist Churches Council pra NLTP Act juntu impose kuri kena ahi ase, etu enekai rakhibo lage. In fact, government pra strict implementation kuribo lage koina takhan pra bi koise. Aro ami khan Dimapur district te saise koile Repeal NLTP Act Committee ekta under Naga Council Dimapur te form kura pasot te takhan etu laga opor te meeting bishi bar buhise aro takhan ground reality check kuri kena Dimapur district, Dimapur town within te takhan inspection kurise. Kote committee pra koi ase ki more than 2700 modu laga dukan khan chutu chutu kona kona te run kura laga opor te bi koi ase aro takhan committee pra koise ki NLTP Act to total failure ase aro etu NLTP Act impose kura karne biya hi hoi ase, bhal eku nohoi koina etu laga opor te bi koise. Aro yate NLTP Act repeal kuribole laga committee pra takhan find out kuri kena government logot representation dia bi ami khan dikhi paise. Hoile bi aji 23rd March Repeal NLTP Act Committee final meeting Naga Council Dimapur laga office te 11 AM pra meeting lobole ase koise. To takhan aji final meeting loa laga outcome kinika thakibo? Aro takhan yate juntu NLTP Act juntu impose kuri kena ase, Dimapur district pra repeal kuribi koa to etu laga opor te takhan representation eku dibole ase na nai government logot? Ahibi olop detail pra huda hudi kuri sabo. So viewers, ami khan logote Sir Doctor Kahuka Sema, Secretary, Repeal for NLTP Act Committee yate ase. To ahibi tai logot takhan laga aji meeting la outcome ki thakise olop huda hudi kuri sabo. So sir, ami khan huni ase ki apuni khan aji Naga Council office te meeting to bishi lamba thakise. To apuni khan juntu committee pra etu laga opor te apuni khan discussion kurise, kiman ta civil societies organization ahi kena attend kurise aro apuni khan huni pai ase ki apuni khan representation ekta chief minister ki dibole ase. Etu laga opor te olop koi dibo sir. Aji laga meeting to final meeting thakise ami khan la. Over the last several months, moikhan multiple meeting, consultative meeting thakise with over 11 CSO, Dimapur based CSOs, 11 villages in East Dimapur, as well as around more than 20 tribal hosts khan logote meeting thakise. And then over the period of time, last etu CSO khan to sob agree kurise, etu act to failure ase, repeal kuribo lage. Aro when it comes to the tribal hosts, almost not all of them, but almost all of them bi tahan bi understand kurise aro accept kurise, etu repeal kurile bhal hobo ena koise. Aro ena kurina ami khan la joint ki ki findings tu paise, etu study kurina ami khan government ke representation ekta dibole bonaise. Etu bonai na aji la final meeting te CSOs khan ke kiman invite kurise, most of them came. Aro ena kurina tahan ke sob ke puri kena koi dise point by point, and all of them agreed to the recommendation. Aro etia to further meeting na thakibo koina moikhan decide kurise. Aro as soon as possible ami khan la Honorable Chief Minister la appointment paise koile etu submit kuri dibo koina meeting thakise. So aji laga meeting te sir apuni koa to East Dimapur pra 11 CSO aro more than 20 organization koa to etu under Naga Council hobo na nohole Dimapur laga colony colony laga representation na kinika, etu bi olop clarify kuri dibo. Etu CSOs to Dimapur based CSOs, Naga Council Mother Association, DNSU, aro DUCCF and others, including BAN and etu DCCI, sorry. Aro East Dimapur constitute around 11 villages. So tahan la chairman, tahan la etu combined villages la chairman tai para represent kurina, aro youth president tahan aise, tahan aise. Aro tribal host to lane, we have had two, three meetings with them. Aro tahan la few of them tribal host la representatives khan to ahi kena thakise. To yes, attendance to ami khan kiman matise, we are satisfied the number of turnout we had today. Okay. Now, sir, apuni para bi, apuni khan yate Repeal for NLTP Act Committee para etu laga opor te apni khan practical research bi kurishe, aru apni khan koishe ki more than 2700 outlets Dimapur aru etu East Dimapur area te modu khan bikiri kura laga outlets bi apni khan find out kurishe. So now you are also being a young leader as a chairman of your own colony. Aru etia apuni DUCCF te bi etia joint secretary ase. To apuni laga colony te bi apuni kobo paribo na nai ki etu outlet, modu khan laga etu outlet to bon kuribo napare, enika kobo pare na nai, sir? See, I've been the chairman of my colony for the last ek saal hi hoise, but before me, they have tried several times. Etu bon kuribole, bon kurile bi, kiman bon kurile bi, over a few days pichete aru khuli jai. Ekta dukan bon kurile dusra dukan khuli jai. They have tried so much. Aru moi bi bar bar meeting kurisu, etu kina kuribo lage. Kile mane bon kurina kam nai. Etu karne the solution is not forcefully closing all these outlet. The solution is to have a consultative meeting whether etu NLTP Act to hosa bi kam kure nukure etu. Because based on that only we can have the clear idea whether bon kuribo lage na nalage. Etu karne, yes, it is easy to say and it appears that mohan jabardasti bon kurile to etu success hobo nishina ase. Hoile bi we chairman, when we sit, all of us have the same experience. Kiman bon kuribo, next din to duita to khuli na thake notun. Etu karne for etu, it's not sustainable, bon kura to. So, but sir, as a chairman, apuni ki bhabe ki etu excise department laga failure nishina bi koi na nai? Ki etu Dimapur aro East Dimapur area te etu bootlickers shop khan bon kuribo napara to? Nohole police laga hat bi kini ki koi etu laga opor te apuni? I think over the period of almost 36, 37 years, the business to bishi etu liquor la business to bishi dangor hoise. Aro excise department khan bi tahan la manpower, it is too little for them to do anything. Aro when it comes to law and order situation also, the police are handful. Tahan bi iman to kuribo naparibo nishina dikhi ase ami khan sai hisab te, because etu problem has grown so much. Etu beyond the police or the excise department control kuribo naparibo nishina ase mohan observation te. Okay. Now, sir, sabi, jitia Repeal for NLTP Act Committee, etu under Naga Council banner te etu formation hoise, etu pasote hangama to bishi chulise, social media te bi charcha bishi chulise, aru etu NBCC under te kiman ta churches ase, sob pra etu NLTP Act to enikai thakibo lage, etu lift nokuribo lage, withdraw nokuribo lage koi ase yate churches khan. So etu laga opor te bi as a leader apuni bi ki koi? Yes, of course, churches khan to tahan to khulibi ena to nokobo, thik ase na? But because civil societies khan, they have come together, we have come together, ena kurna mohan ba etu discussion, mohan bi khulibo lage koa to nohoi. Our discussion khuli kena sabi na, if it is going to help. Etu karne I think the churches, we don't expect them to say yes, because tahan bi kura to bhal intention para kurise. Aro I think if it was working, if the act was working, I also want that the act should remain. But since it is not working, that's why mohan bohi kena, oh, etu to khulile bhal hobo na ki, ena bhabi kena etu mohan movement to start kura ase. So, sir, apuni khan representation to tayar hoise na hua nai na, olop preparation kura pasote, as in when apuni koa nishina Chief Minister ba appointment dibo, etu time representation dibole ase. Tentatively ketia? Etu representation to tayar to hoise. It's just that mohan appointment to ketia pabo. As soon as we get an appointment, we are going to go and submit to our Honorable Chief Minister. Thank you, sir. So, viewers, Dr. Kahuka Sema, Secretary, Repeal NLTP Act Committee pra Global Window logote exclusively kotha kura homoi te janibole dise ki aji Naga Council Dimapur laga office te juntu meeting thakise, etu laga opor te East Dimapur pra bi 11 villages representation aise, aro East Dimapur Youth Organization bi attend kurise koi ase, aro Dimapur based Naga Council Dimapur, DUCCF, DNSU, Naga Women Hoho, aro alag alag civil societies organization aji meeting te attend kura janibole dise, aro takan meeting decision to takan representation juntu bunai kena rakhi na ase, etu Nagaland government Dr. Neiphiu Rio Chief Minister ke hand over kuribole takan decision loise koise. Aro tai koi ase ki ketia government pra appointment dibo, etu time te takan jai kena etu representation to hand over kuri dibo koi ase. Aro yate Dr. Kahuka Sema pra koi ase ki more than 2000 liquor laga shops etu in and around Dimapur laga district majot te ase. Aro etu excise department pra bi bon kuribo napare, takan handful he ase, police pra bi koshish kuri ase, bon kuribo napare koise. Aro etu NLTP Act impose kuri na thaka to yate public karone bishi biya hi hoi ase. Aro etu NLTP Act to repeal kuribo karone taikhan representation to dibo koi ase. Aro ami khan huta huti kuram te tai para janibole dishe ki etu NPCC khan para bi etu laga opor te virod kuri ase, etu NLTP Act to repeal nokuri kena implement strictly hoi kena jabole laga etu laga opor te bi tai para deny kura nai. Churches para to ketia bi khulibo nokobo, hoile bi yate Kawoka Sema secretary para koi ase ki ek bar to etu discuss kuri kena, bhui kena, etu NLTP Act para hosa bi Nagaland karone nuksan hoi ase na faida hoi ase, etu bi discuss kuribo lage koise. Now ami khan saishe koile taikhan aji final meeting thakishe. Etia Nagaland Chief Minister para bi etia yate repeal NLTP Act committee para juntu representation dibole ase, etu accept kuri kena cabinet meeting te bi discuss kuribo na nokuribo. Etia other side saishe koile NPCC under te thaka churches sob para NLTP to strictly implement kuribole taikhan press releases alag alag ulai kena di ase. Yate churches laga bi ami khan saishe koile taikhan bi etu implement kuribi koa to thik hi koi ase. Church para to ketia bi modu bikri kuribi, khuli dibi enika nokobo. Hoile bi ami khan bhal para practical saishe koile revenue nuksan hua laga kotha charibi. Hoile bi Nagaland te hosa bi hakikat te kiman ta youth, kiman ta families te etu NLTP Act impose kurina thaka hoile bi Assam alag alag state para kona kona para Dimapur district majot te, Nagaland te alag alag district te modu biya khusi kena bishi manu laga jan nuksan hoishe, bishi family laga life barbad hoishe. Aro etu sob laga opor te DUCCF khan etu repeal NLTP Act committee para etu laga opor te thik thak taikhan chanbin kurishe. Aro ami khan taikhan laga previous press conference khan saishe koile etu NLTP Act impose kuri kena Nagaland te ja karone revenue nuksan hua, nohole youth khan majot te drug abuse kura bishi hua, etu sob laga opor te outcome bi dishe. Hoile bi etia dangor kotha to yate churches para nokhulibi koi ase modu to, yate Repeal NLTP Act Committee Dimapur based civil societies organization para Dimapur district para hatai dibi koi ase. To koni jitibo? Now government para Dimapur civil societies organization based para Dimapur district para NLTP Act to lift kuri dibi aro properly regulate kuribi koi ase. Etu kuribo na nokuribo? Opinion saishe koile duita ase. Church laga ekta roktham ase, ekta side te civil societies organization para khulibi koi ase. Kuni jitibo hoile public khan. Ek bar etu NLTP Act 1989 lagu kuri kena 37 years hua laga opor te bi right thinking citizen khan sob para ek bar bhabi sabo lagibo na ki? Nohole churches para bi nokhulibole ase koile etu laga opor te ki kadam ekta uthai ase, ki awareness create kuri ase? Nohole NPCC para bi rehabilitation center ekta Naga manu sob karone irrespective of class, tribe, free rehabilitation detox center ekta banabo paribo? Nohole wada dibo paribo? Etu wada dibo parishe aro taikhan khulibo parishe koile NPCC laga juntu mehnat ase ki NLTP Act impose kuribole, tate bi taikhan laga ekta right olai. Aro Nagaland te jiman ta churches ase, apuni khan churches laga fund para, etu NLTP Act para jiman ta youth khan, families khan modu para barbad hoishe, nijor nijor laga churches te apuni khan etu poisa invest kuri kena taikhan ke olop modot dishe financial, nohole taikhan ke awareness campaign khan alag alag, nohole doctor khan ke check up jabole laga apuni khan modot dishe koile churches khan bi etu practical kam kura te salute kuribo. Etia ami khan bhal para saishe koile NLTP Act Dimapur district para juntu Repeal NLTP Act Committee para hatabole representation dibole laga ase. Etia etu laga opor te Nagaland government headed by Chief Minister Doctor Neiphiu Rio para bi ki respond dibo, ami khan etu sai thakibo lage. Etia karone imane. For more updates apuni khan sai thakibi Global Window.